Puilano chini media friends rokno kha kaham yapharo. Chwng tini khatung khajani bisingtwi salaina thangwi tongo eba saklaina thangwi tongo. Tini chini o press meet khlai thani ani logio tongo chini TTAADC hapangni Sports and Youth Affairs bedekni Principal Officer. Chwng jotono saimano chini TTAADC Super League sal kolokma chengmani yagulo tabuk paithakni batalaimung wngna thangwi tongo, final match. A paithakni batalaimungo chini aro narwai okra rok wngwi phai sokpainai Mister Mandar, CEO of North East United FC, tai khoroksa tongo Mister Juan Pedro, Head Coach, North East United FC. 22 tarik March, chini dibor jorani simi o program chengjaknai. Tei puilano belai belai kheno khulumung tei kha kaham yapharo. Chini bubagrani naikol phang bai tei chini Honorable CM ni twidulmung bai chwng TTAADC hapangni bwkhaktwi chini sikla chalairokno thwngmungni haphar tubuwi bongno sak kaham toniwi bongni career swnamnani bagwi chwng o platform kaisa swnammani. Chwng kwbangma thaini chini players rokno chwng kaham kaham thwngmani nugwi mankha. Tei bwskang phainai jorao chwng borokno haikheno bongni thinang swnamna bagwi chwng football o chwng chini youth rokno chwng bahai khe career swnamwi man, obo chini naharmung tongmani. Omo hai kheno paithakni batailaimungo chini oro chini bubagra, chini Honorable CM tei joto chini TTAADC hapangni chini adong, borok mano adong song. Adino chwng joto pal khlaiwi chini football final match no chwng nailainai. Tei hasteni joto chini kha kaham lukurokno haino hai norokno chwng TTAADC hapangni bwkhaktwi kha kaham bai lamsogo. 22 tarigo norok joto pal baksa khai chini o final match no nainani bagwi norok joto phailai jadi. Chwng o thwngmungno chwng joto pal baksa khai chwng nailainai. Teisa haino hai to omo khe chini music hamjagwi tongnai chini joto kha kaham lukurokni bagwi Tipra Idol Season 2 taklaini o batailaimung bechebo khorokba borok tak final o thangkha. Khoroksa tongo bukhuk Asmika Debbarma, bukhukjwk Plong Smaiti Reang tei takhuk Dinesh Jamatia, bukhuk Naputi Jamatia, takhuk Ananto Jamatia, borok final batailaimungo bo borok belai khwnatok khe rwchabwi bongni talent no borok phunuknai. Omo hai kheno chwng haino hai 23 tarikni sarik bwkhago chwng chini Khumulwng je motor stand aro chwng kotor khlaiwi je final ni je rwchapmung eba pandano chwng adino joto pal baksa khe chwng adino nailainai. Haino hai joto hasteni chini music rwchapmung hamjak tongnai chini joto kha kaham lukurokno kha bai lamsogo. Tipra Idol ni final ni salo norok joto pal baksa khe phailai di. Chini kwrwng kuk khai rwchapnai chini je contestant borokno chwng support khai borokni rwchapmungni bisingtwi borokni talent no phunugwi bwskango borok kuchugo kaimanani wngthung. Omo hai kheno chwng jotto pal baksa khe chwng 23 tarikh bo haino hai chwng Tipra Idol o chwng jotto pal baksa khe chwng attend khlai lainai. Abo chwng saklaijaknai officially. Tei chini omono tongnai je chini talented wngma dino chwng support khaimani bisingtwi no bongni thinango borok teibo kuchugo kai thang tongo. Aboni bagwi chwng joto pal baksa khlai chwng adino chini final je Tipra Idol no chwng nailainai. Ya, jotono free. Tai chini football bo, bobo ticket nangya, jotono free. Tai hwnkhe chini lukurokni bagwi chwng snammani, jotono chini lukurokni bagwi no wngnai. Aboni bagwi chwng norokno jotono kha kaham bai lamsogo, joto phailaidi. Chwng pal baksa khlai chini o final match no bo chwng nailainai. Tai chini o final match ni je dolnwi, Dolai bai chini West, mo dolnwi borok batailainai. Jora hwnkhe haino hai muitu khai riphinai. Sarikni 2ta tamphuru simi o chini football match, final match chengjaknai.